Goedemorgen allemaal, van harte welkom. Halleluja, goedemorgen. Wat fijn om weer bij elkaar te kunnen zijn. Ik wil ieder uitnodigen om snel plaats te nemen. Laten we deze dienst beginnen. We gaan vandaag ook het avondmaal gedenken. Yes, laten we bidden. Vader God, dank u wel voor deze ochtend. Dank u wel dat we hier allemaal bij elkaar mogen zijn, Vader God. Heer, we vragen om uw leiding deze dienst, Vader. Van het begin, het midden tot het einde, Vader. Dat alle lofprijs en aanbidding als altijd glorie en eer van u mag zijn, Vader. En ook als we het avondmaal straks gaan houden, Heer. En dat we dat vol bewustzijn mogen doen, Heer. Dank u wel, Vader, dat we hier bij elkaar mogen zijn. We willen het allerbeste aan u geven deze ochtend, Vader. We willen een ontmoeting hebben met u, o Heer. Dank u wel, Vader God. We stellen onze harten open, Heer. Om uw woord deze ochtend te ontvangen. En deze nieuwe week samen met u binnen te gaan. Dank u wel, Heer. In de naam van Jezus bidden. En in ieder zeggen. Amen. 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 Ik
tot uw aangezicht. Merendahkan diri kami ya Tuhan. En ons nederig, Heer, tot u te komen. Kami mengaku akan kebesaran kedahsyatan dalam kehidupan kami. En wij geven toe in onze leven uw grootheid, Heer. Dan terima kasih atas setiap kebaikan kemurahan-Mu dalam setiap kehidupan kami. En dank u wel, Heer, voor uw goedheid, Heer, en uw barmhartigheid in ons leven. Kasih karunia, En uw liefde, Heer, en uw genade. rahmat-Mu yang selalu baru ya Tuhan. Uw werk dat steeds vernieuwd is, Heer. Dan siapa kami sehingga Engkau memilih, memanggil kami, menjadikan kami sebagai anak-anak. En wie zijn wij, Heer, dat u ons heeft gekozen, maar ook geroepen tot uw kinderen te zijn. Semua ini adalah anugerah kehormatan bagi kami. En dit alles, Heer, voor de glorie, Heer, en eer voor een ieder van ons. Dan sebelum kami mendengarkan firman-Mu, mari Kau suci kuduskan kami. Maar voordat wij uw woord gaan horen, wilt u ons heiligen en Ampuni reinigen. kami Bapa dari setiap pelanggaran ketidakpatutan kami Tuhan. En Heer, wilt u ons vergeven, Heer, van alles wat niet overeen is met Dari u van u. pikiran, perasaan, Zowel van onze gedachten als onze perkataan gevoelens. yang tidak sesuai dengan kehendak Engkau. Maar ook de woorden die uitgesproken zijn, Heer, dat niet overeen is Dan met u. perbaharui mindset kami Tuhan. En vernieuwt ons, Heer, ons gedachtenpatroon. Sehingga kami lebih lagi mengerti apa kehendak-Mu, Engkau yang baik, yang benar, dan yang sempurna ya Tuhan. Heer, zodat wij weer weten, Heer, wat uw wil is in onze leven, Heer, dat Dan kami volmaakt ingin is, duduk di Heer. bawah kaki-Mu En dat we mogen komen, Heer, aan uw voeten. seperti Maria ya Tuhan, Zoals Maria, Heer. yang mendedikasikan segenap hidupnya Opdat zij, Heer, zoals zij haar hele leven aan u heeft gegeven. untuk tetap setia dan taat kepada Engkau. Om gehoorzaam, Heer, te zijn, Heer. Dan mari Roh Kudus ajar kami, En Heilige Geest, dat u ons, Heer, zal leren. berikan kami saat ini makanan surgawi-Mu, En dat wij, Heer, voedsel van u, hemelse voedsel mogen ontvangen. dan berkati setiap dari kami pagi hari ini. En zegenen ieder van ons, Heer, Dimanapun kami berada, waar we ons ook juga bevinden. teman-teman kami yang mengikuti secara live streaming atau secara online juga, mari Tuhan. En ook zij, Heer, die online ons, Heer, volgen. Dan jamah lawat setiap dari kami. En Heer, wilt u ieder met ons zijn en ons aanraken, u aanraken, Heer. Terima kasih Bapa, Dank u wel, Vader. kami siap mendengarkan firman-Mu. En wij zijn klaar, Heer, om naar uw woord te Dan hanya horen. di dalam nama Tuhan kami Yesus Kristus, En enkel alleen in de naam van onze Heer Jezus Christus. Tuhan dan Juru Selamat kami Onze Heer berdoa. en onze Redder, Heer. Amin. Amin. Silakan duduk Bapak Ibu, Shalom. Neemt u plaats, broeders en Selamat zusters. Shalom. pagi, En goedemorgen, selamat sore, selamat en malam. goedemiddag, goedenavond. Dimanapun saudara berada. Waar men zich ook bevindt. Pagi hari ini Bapak Ibu, Deze kita ochtend, broeders en siapkan zusters. hati kita untuk sebentar mengambil bagian di dalam perjamuan Laten kudus. wij onze hart klaarmaken voor straks ook wanneer wij deelnemen aan de avondmaal. Ya, tetapi sebelumnya mari kita akan merenungkan firman Tuhan. Maar laten we eerst het woord van God overdenken. Ya, yang saya berikan tema En het thema dat ik vandaag heb gegeven. yaitu terobsesi menghidupi kehidupan Yesus. En dat is de obsessie door het leven van de Heer Jezus. Amin Bapak Ibu. Geobsedeerd Ya, door het leven van bahwa Jezus. tujuan hidup kita, Want het doel van onze leven fokus kita adalah Tuhan Yesus. en waar wij ons richten, dat is de Heer Jezus. Ya, seperti halnya Tuhan Yesus telah memberikan hidupnya Zoals de Heer Jezus zijn leven heeft ya, gegeven. demi keselamatan saudara dan saya. Enkel alleen voor u en mijn leven. Dan dia lakukan En hij deed dat. taat, Hij was gehoorzaam. bahkan taat sampai di atas kayu salib. Gehoorzaam tot aan het kruis. Mari kita baca di dalam Filipi pasal yang kedua, Bapak Laten wij Ibu. lezen uit Filippenzen 2. Ya, Filipi pasal yang kedua, ayatnya ke-5 sampai ayat yang ke-8. Filippenzen 2 vers 5 tot en met 8. Ya, saya tunggu Bapak Ibu sampai saudara mendapatkan. En ik wacht tot u allen het heeft Kalau gevonden. saudara membawa di samping Alkitab ada HP handphone. En als u naast dat u niet alleen de Bijbel, maar ook uw telefoon hebt. Ya, di situ juga ada app Alkitab. Ja, en uw mobiel kunt u ook een app van de Bijbels app. Berarti HP saudara juga adalah HP yang suci. Amin. Ja.
Jadi jangan dipakai dengan hal yang lain Bapak Ibu. Dus mobiel telefoon moet u niet gebruiken voor andere dingen, maar weet ook dat daar ook Bijbelversen Ada staan. kitab suci, ada juga HP suci. Er is heilige Bijbel, maar er is ook een heilige mobieltelefoon. Oke, yuk. Saudara sudah mendapatkan Filipi pasal yang kedua. Heeft u het allemaal gevonden? Filippenzen 2. Saya akan bacakan pelan-pelan dengan vertalingnya. Ayat kelima, demikian firman Tuhan, hendaklah kamu dalam hidupmu bersama menaruh pikiran dan perasaan yang terdapat juga dalam Kristus Yesus. Ja, Filippenzen 2 vers 5, daar staat geschreven, laat daarom die gezindheid in u zijn, die ook in Christus Jezus was. Yang walaupun dalam rupa Allah tidak menganggap kesetaraan dengan Allah itu sebagai milik yang harus dipertahankan. 6. Die terwijl hij in de gestalte van God was en niet als roof beschouwd heeft aan God gelijk te zijn. Melainkan telah mengosongkan dirinya sendiri dan mengambil rupa seorang hamba dan menjadi sama dengan manusia. Vers 7. Maar zichzelf ontledigd heeft door de gestalte van een slaaf aan te nemen en aan de mensen gelijk te worden. Ayat ke-8, dan dalam keadaan sebagai manusia ia telah merendahkan dirinya dan taat sampai mati, bahkan sampai mati di kayu salib. Vers 8. En in gedaante als een mens bevonden heeft hij zichzelf vernederd en in gehoorzaam geworden tot de dood, ja tot de kruisdood. Bapak Ibu, saudara yang saya kasihi, Broeders en zusters, geliefde broeders en zusters, satu hal yang harus kita camkan dan harus kita sadar, één ding wat wij moeten weten, maar ook beseffen, bahwa kekristenan itu bukanlah agama. want het christen zijn is geen religie. Ini sudah sering saya katakan di tempat ini, En dit is vaak wat ik hier altijd ook regelmatig zeg, bahwa kekristenan itu adalah jalan hidup. dat het christen zijn is het levende pad. Jadi kalau kita mengaku kita sebagai orang Kristen, Dus als wij ons toegeven, als we toegeven dat wij zeggen dat wij christen zijn, berarti dat betekent kita dan, ini mengaku dat betekent dat wij ons toegeven, kita percaya wij geloven kepada Tuhan Yesus Kristus. aan de Heer Jezus Christus. Ada amin Bapak Ibu. Is er amen, broeders en zusters. Itu yang namanya kalau kita menamakan diri Kristen. En dat is als wij onszelf noemen christen. Seperti halnya di dalam kitab tadi yang kita baca, Zo is het ook net zoals het vers dat wij, het hoofdstuk dat we net hadden gelezen, kitab Filipi het Filippenzen mengatakan zegt bahwa kita ini wajib dat wij verplicht zijn untuk hidup om te leven, sama seperti yang Yesus telah hidupkan. verplicht zijn om te leven zoals de Heer Jezus ook leefde. Ya. Jadi kekristenan itu Dus adalah het christen zijn is suatu pergumulan een strijd ya, untuk om menghidupi te kunnen leven, kehidupan het leven yang pernah Tuhan Yesus jalani die toen de Heer Jezus ook had moeten bewandelen, 2000 tahun yang lalu 2000 jaar di geleden, dalam hidup kita in onze leven, hari ini. ook vandaag. Itu tujuannya Pak. Dat is het doel, broeders en zusters. Niet meer, niet minder. Ja, niet meer en niet minder. Enggak ditambahkan lagi, nggak bisa dikurangkan lagi. Je kan het niet meer en niet minder gaan doen. Dan ini hal yang terberat, En dit is iets zwaars, het is zwaar. bahkan onmogelijk, mustahil. Dat zelfs onmogelijk is. Ya. Kita tidak bisa disebut orang Kristen Wij kunnen niet onszelf als christenen noemen bila tidak menghidupi kehidupan Yesus als wij niet het leven van Jezus gaan naleven, yang pernah Yesus jalani 2000 tahun yang die de lalu Heer Jezus 2000 jaar geleden ook die weg had moeten di bewandelen. dalam hidup kita di tahun 2025 ini Bapak. In het leven dat wij nu leven in 2025. Nah, inilah yang tadi saya katakan En dit is wat ik net al zei, onmogelijk, berat. zwaar. Ya. Karena kenapa Bapak Want Ibu? waarom, broeders en zusters? Karena
pandangan ini membuat kita ini sebagai orang-orang yang tidak wajar. Want dit geeft een soort beeld van dat wij niet normaal zijn. Ya, kepada manusia pada umumnya. Niet normaal zijn in het gezicht van de algemene mensen. Ya, nggak wajar bukan berarti kita ini orang-orang yang aneh. Niet Bukan. normaal betekent niet dat wij rare mensen zijn. Ya, sebab secara ayatollah, secara apa namanya penampilan lahiriah ini kita sama yang orang-orang lain. Want Ya. als het innerlijke Ya, ayatollah, of het uiterlijke, kita masih pakai baju. zien we allemaal hetzelfde uit. We gebruiken allemaal de kleding, een kleding. Ya, puji Tuhan Prijs God. kita nggak kayak ada grup-grup yang pakai bajunya hitam-hitam semua. Ja, want er is een bepaalde groep die allemaal hetzelfde soort kleding, dus zwarte kleding Kok dragen. ada juga yang sampai rambutnya tuh ada kayak pangrok gitu, saudara. Of er is een groep die ook waar hun haren met zo'n knotje Dulu ada kan erin doen. orang anak-anak muda grup-grup yang pakai rambutnya itu Punkers. kayak binatang landang gitu, saudara. Wat ik bedoelt is dus, er was een groep, en dat heet punkers, die deden dan Ja, hun punkers. haren net als hanenkam. De hanenkam, hè? Ja, hanenkam. Iya. Ya, belum lagi En daar hebben we het nog niet over. make-upnya gitu. Qua make-up, het opmaken, Anting-antingnya sampai de sieraden, overal zie je het. Puji-puji Tuhan kita nggak begitu. Prijs God dat wij zelf niet zo Ja. zijn. Kita ini penampilan Wij, onze uiterlijk, lahiriah kita ini onze innerlijke uiterlijk, ya sama aja sama orang yang is hetzelfde als di luar ya kan. daarbuiten. Amin Bapak Ibu. Amen, broeders en Pasti zusters. makannya makan yang sama. We Petat. eten allemaal hetzelfde, een patat. Pak Ibrahim udah suka petat nggak di sini? Onze broeder vraagt Frikandel. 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 Of die al patat heeft gegeten, of een Kroket. frikandel of een kroketje. Iya kan saudara Bapak Ibu. Amin Bapak Ibu. Amen, broeders en Makan zusters. lihatnya. Iedereen kijkt allemaal een beetje raar aan. Ya iyalah kita kan di Belanda makannya paling enggak Wij eten op zijn minst in nasi Nederland mesti. rijst. Dat moeten Kalau wij. nggak nasi, Want nggak. als wij Indonesiërs geen rijst eten, dan voelt men niet als verzadigd. Oh, saudara juga sama ya? Oh, Hetzelfde. sama dong kalau gitu sama saya. Net als mij. Oh iya iya. Saya kalau belum makan nasi nggak Als punya. hij nog geen rijst heeft gegeten, dan heeft hij nog niet dat verzadigd gevoel. Padahal rotinya udah satu batu. Terwijl het hele brood is. Kentangnya itu En saudara aardappelen, broeders en 3 zusters. piring. Het zijn 3. Eet je dan Ini kan je 3 borden ini eten. nggak kelebihan saudara. En het is niet dat ik het overdrijf. Pakai mayones En dan kecap. doet hij nog mayonaise erbij en ketchup erbij. Tapi nanti Maar 4 jam straks, lagi na 4 uurtjes, dan gaat zijn maag rommelen. Zijn maag. ini agak benar siapa perut saya atau Wie is saya? niet in dit geval dan niet normaal? Mijn maag of ikzelf? Kita di sini juga Wij mesti hier in bekerja, Nederland moeten werken. bayar pajak. We moeten een belasting betalen. Ya, apa yang orang lakukan ya kita lakukan Wat semua de ya. ander doen, dat moeten wij ook doen. Tetapi yang membuat kita tidak wajar Wat ons niet normaal maakt, ya di mata manusia pada umumnya, in het algemeen, artinya tuh saudara dat betekent cara kita berpikir, de manier op hoe wij denken. cara arah hidup kita, De manier op hoe wij leven. cara fokus kita memandang dunia De manier op hoe wij de wereld zien. itu harus berbeda Bapak Ibu. Dat moet dus het verschil zijn. Amin. Amen. Kalau enggak, Als dat niet zo is, kitab Roma 12 mengatakan dan is de Romeinen, ya kan Romeinen 12 vers 1 dan 2 ayat 1 dan 2 mengatakan apa Bapak Ibu? wat zegt de Hendaklah vers? kau tidak sama serupa dengan dunia. Amin. Laat niet zo zijn dat je hetzelfde gelijk bent als de wereld. Tetapi ubahlah cara pikiran, Verander je gedachtepatroon. budi pikiranmu, Je gedachtepatroon. sehingga kamu dapat membedakan Zodat je het verschil kan zien. mana yang baik, yang Wat benar, goed is, wat dan waar yang is. sempurna. En volmaakt Di mata is Tuhan. in de ogen van God. Itu yang membuat kita nggak wajar, En dat maakt dat wij niet normaal zijn. nggak sama Niet dengan hetzelfde manusia als pada de mens umumnya. in Bapak het Ibu. algemeen, broeders
broeders en Waktu zusters. kita masih tinggal di dunia, Ook al leven wij nog hier op aarde, harus kerja. wij moeten gaan werken. Kita berumah tangga, Wij hebben een gezin, kita pelayanan. wij hebben een bediening. Amin, Bapak Ibu. Amen, broeders en Kita zusters. lakukan nggak abal-abalan. Wij doen het niet zomaar, Kita lakukan seakan-akan kita melakukan semua itu untuk Tuhan, maar alles wat wij doen, doen wij voor God. bukan untuk manusia. En niet voor de mens. Amin, Bapak Ibu. Amen, broeders en zusters. Bedanya di situ. Daar ligt het verschil. Of daar is het Kalau verschil. orang yang nggak sungguh-sungguh dalam Tuhan, tidak mengasihi, menghormati Tuhan sepatutnya. En zij die niet geheel de Heer lief heeft. Maaf nih ya, ini orang Kristen juga. Bapak Mijn Ibu. excuses, het gaat ook om een christen. Ini bukan di sini yang lain. We hebben het niet over personen die hier zijn, maar juist daarbuiten. Want hier zijn we allemaal goed oké. Orang-orang Kristen yang nggak De christenen, menghormati, mengasihi Tuhan sepatutnya, dia abal-abalan kerjanya. Pelayanan juga abal-abalan. ja, de christenen die niet geheel of goed de Heer gaan dienen, ja, die leven maar zoals zij uitkomt. Semakin kita mengerti Injil, ya, Zolang wij het evangelie begrijpen, ya, semakin kita menyadari hoe meer wij dus bewust van worden, banyak kesalahan dalam hidup kita, de fouten in onze leven. termasuk saya. En dat houdt ook in ikzelf. Minggu ini berapa orang, Deze berapa week, dari kita yang nggak berdosa? hoeveel van ons hebben Karena wel melakukan niet, kesalahan. hebben wel niet gezondigd of niet toegeven aan hun fouten? Bisa angkat tangan Tuhan. Wij hoeven onze handen niet op te steken, want God weet. Ya dosa. Zonde, Muluk-muluk lah. Gak usah membunuh. zonde wil niet mencuri. zeggen, hoeven niet, dat heeft niet alleen te maken met moord, vermoorden. Dosa kan pada hakikatnya Maar het woord zonde seperti kata Grikanya in het Grieks, hamartia itu artinya harmatia. meleset dari sasaran. Itu itu berarti udah dosa. Ja, harmatia, dat betekent dus afwijken van. En dus dan Van het doel. Van het doel. Dus dat betekent dat we al die zonden begaan. Amin, Bapak Ibu. Ya. Pada dasarnya, De basis is meleset nyasar is afwijken van. dari sasaran yang Tuhan berikan. Ja, Itu udah dosa, kesalahan. van de weg die de Heer ons heeft, het doel van de Heer, dat wij Jadi, daarvan afwijken. Dat is al dus. Kesalahan yang dimaksud bukan pelanggaran moral ya saudara ya. Ze hebben het niet over de fouten van het morale. Ya udah pasti sebagai orang Kristen kita nggak layak Zeker. melakukan kesalahan, melanggar hukum moral. Dat Amin. wij niet als christenen de zonde begaan, het morale zonde begaan. Ya, saudara tahu yang saya maksud En ya. u weet wat ik daarover Dosa-dosa begrijp. moral. De morele zonde, Jadi secara moral moreel, kita harus hidupnya benar. moeten we waarlijk gaan leven. Kita harus We jujur, moeten eerlijk zijn nggak membunuh orang. en niet anderen vermoorden of Ya, doodmaken. kita setia kepada En pasangan. dat wij trouw zijn aan onze naasten. Ya, kita tidak berzina. En we gaan niet overspel plegen. Ja, trouw met je echtgenoot, met je partner. En trouw zijn met je echtgenoot of Kita je partner. menghormati orang tua. En we eren onze of respecteren onze ouders. Kalau standar moral umum aja, En als saudara, het standaard moreel gaat kita nggak penuhi, en dat we het niet gaan vervullen, ya kita bukan orang yang dikategorikan orang Kristen, dan saudara. horen wij niet tot de categorie van christenen. Ya, jangankan bicara soal Kristen ya, Ja, saudara. laat staan als we het hebben over christen. Menjadi agama lain pun juga nggak layak kalau kita masih melanggar hukum-hukum moral. Ya, Ook kan? al andere religieën, als zij dat overschrijden, het morele, Jadi kesalahan, de wetten, kesesatan kita melanggar, kita nyasar dari sasaran itu, als saudara. wij daar gaan van afwijken, Ya, bukan pelanggaran moral umum, dus niet het algemene morele, ya, tetapi cara berpikir dan gaya hidup, de manier van denken en de levensstijl, ya, yang ternyata belum sesuai dengan kehendak Allah. dat blijkt dat niet overeen is met de wil van God.
Saudara masih ngerti saya, amin? Kunt u mij nog volgen? Amin Bapak Ibu, Amin, sudah ngerti? broeders en zusters. Ya. Jadi betapa sulitnya saudara. Ya. Hoe moeilijk het is, Dan ini yang tadi saya katakan en ini dat memang is wat ik net al zei, onmogelijk. het is onmogelijk. Ya, ini sebenarnya sangat Eigenlijk mustahil, saudara. onmogelijk. Sulit untuk mengubah. Moeilijk om te gaan veranderen. Ya. Sukar sekali untuk Het is heel moeilijk mengubah cara pandangan hidup. om te veranderen wat betreft de manier van denken. Ya. Susahnya, ya saya tidak Moeilijk is, mengatakan juga saudara en ik zeg het zelf ook, dalam konseling tijdens zo'n counseling, ada yang menanyakan iemand vroeg mij of stelde een vraag. bagaimana Hoe suami istri ya, Man en istrinya curhat gitu ya saudara ya. ja, echtparen die stort hun leven of hun hart uit Ya. en vroeg, Ini bukan orang Kristen saudara, en we hebben het niet over een christen, tapi kebetulan ini sepupu saya juga. toevallig gaat het ook over een Dan nicht van mereka mijn ini familie. dari orang Islam. En zij zijn van het islam, Jadi sepupu saya dia dus mijn dia nicht, menceritakan, en die vroeg, dia bilang, aduh en zij zei, suami saya kok ini mijn man, ya sulit sekali untuk diajak beribadah. heel moeilijk om samen met mij samen te zijn, de dienst te zijn. Ya, untuk beribadah ya secara Ja, dus dan hebben we het over de moslim, agama mereka ya. de manier van het bij elkaar zijn tot hun God te komen. Ya saya bilang En itu ik semua zei- anugerahnya Tuhan. En dit is allemaal komt door de genade van God. Jangan dipaksa. Je moet dan niet je man daarin gaan dwingen. Iya kan Bapak Ibu. Toch, broeders en zusters? Orang Allah sendiri nggak God zelf. memaksa kok. Die dwingt ons niet. Amin Bapak Ibu. Amen, broeders en Semua itu zusters. oleh karena anugerah. Alles door genade. Kita nggak boleh memaksa orang jadi soleh, Wij mogen niet iemand jadi orang yang suka dwingen beribadah. om een omgang te hebben met God. Ya. Nggak boleh memaksa. Wij mogen niet die mensen gaan Apalagi dwingen. Laat staan mengubah orang, om een ander daarin, de mens te gaan veranderen. mengubah orang De mens te veranderen untuk bisa beribadah. om de persoon te veranderen, zodat die persoon dan een omgang heeft met God of een relatie heeft met Yang God. bisa kita lakukan hanya berdoa dan memberikan contoh. Het enige wat wij daar voor die persoon kan doen, Amen. betekenen, is bidden, maar ook een voorbeeld te geven. Gereja juga sama. Zo is het ook met de kerk. Gereja cuma memerlukan dua hal, De saudara. kerk heeft maar twee dingen nodig. Kebenaran ada di De dalam gereja. waarheid dat in de kerk plaatsvindt. Jadi Dus jemaat de gemeente harus moet wajib untuk menerima waar zijn om kebenaran firman. het woord van God te ontvangen. Ya, jemaat Tuhan harus dilayani benar-benar mengenai kebenaran, Bapak Ibu. De gemeente van God moet geleid worden naar de waarheid van het woord. Ya. Karena gereja alat Tuhan terakhir. Want de kerk zelf is de laatste Cara instrument. Tuhan untuk menyelamatkan manusia Laatste instrument van God, de manier dari dosa dunia, yaitu gerejanya. De manier om de mens tot God te brengen, en dat is de kerk Dan zelf. kalau gereja sudah tidak ada kebenaran, saudara, En als de kerk niet voorzien is van de waarheid van het woord van God, betapa sialnya hamba Tuhan itu, saudara. hoe is dan die dienstknecht van God sial? Pech. Sial, artinya nanti dia akan Dat dihadiri, betekent dat hij straks voor Gods Amen. aangezicht veroordeeld, dihadiri daarin sama Tuhan. veroordeeld wordt. Nah, kalau jemaat mah cuma ikut-ikut aja kan. En de gemeente die gaat alleen maar mee met de dienstknecht van God. Dihadirin juga, Wordt ook daarin tapi nggak veroordeeld, berat maar niet zo zwaar seperti hamba Tuhannya. als de dienstknecht van God. Jadi nggak main-main, Bapak Ibu. Dus we gaan niet zo makkelijk mee omgaan. Firman Tuhan mengatakan Het kita woord hidup sekali, sesudah itu kita akan
Adilin, iya kan? Het woord van God zegt ook, eenmaal leven wij en daarna worden wij veroordeeld. Kita diadili Worden menurut veroordeeld kehidupan kita, naar de wil van bukan de wil, naar het leven van naar het ons. leven van ons. Apakah itu baik apa jahat? Of het goed is of kwaad is. Dan jemaat ya udah ikut aja. En de gemeente die gaat gewoon mee met de kerk. Diadili tapi enggak seberat hamba Tuhannya. Wordt ook veroordeeld, maar niet zoals de Dan voorganger. yang kedua, En het yang tweede, gereja harus miliki yaitu wat de kerk moet voorzien zijn, contoh, is een voorbeeld. memberi contoh. Een voorbeeld geven. Ya. Gereja itu bukan gedung gereja, saudara. Een kerk hebben we het niet over een gebouw. Gereja bukan organisasi. Een kerk hebben we het niet over een Gereja itu adalah organisatie. saudara dan saya. Een kerk is u en ik. Kita ini adalah tubuh Kristus. Wij zijn het lichaam Kita van ini adalah Christus. batu-batu yang hidup. Wij zijn de levende stenen. Ya, Bapak Ibu. Jadi saya bilang, udah kamu aja. Dus ik zei tegen die familie van, jij alleen Kamu yang memberi contoh, berdoa, Jij? contoh. bent degene die een voorbeeld moet geven, moet bidden. Dan pasti Tuhan akan menjamah. En dan zal God zeker Tuhan pasti daarin akan berubah. aanraken en hem doen veranderen. Amin, Bapak Ibu. Amen, broeders en zusters. Kuasa Tuhan. Amin. De kracht van God. Ya. Memang kalau kita manusia sih nyebelin gitu ya, saudara. Sebel. Wij als mens, ja, raken we geïrriteerd. Udah orang udah dibilang. En dan zeggen we tegen Sudah onszelf tobat, van, sudah ja, ini udah ditraktir, udah dikasih hati. ik heb al tegen die persoon gezegd, ik heb hem uitgenodigd, ik heb mijn Tapi hele kalau hart bertobat-tobat. gegeven. Maar ondanks alles komt hij toch niet tot bekering. Tapi caranya Tuhan kan lain, saudara. De manier van God is toch anders. Kehendak Tuhan itu lain. De wil van God is anders. Pandangannya Tuhan itu lain, saudara. Zijn beeld is dus anders, zijn zicht is anders. Dan betapa sulitnya kita ini yang memang sudah ada di dalam kutub dosa ya Bapak En Ibu. wat heel moeilijk maakt is dat wij al in die vloek van zonde is. Loh, bukan berarti saya ini udah selamat Pak Ivan. Ja, betekent dat niet dat ik al gered ben, behouden ben van Kita zonde. sudah selamat, Wij saudara. zijn al behouden of gered. Kenyataan kita nanti mengambil bagian penjamaah. En dat is het bewijs dat wij straks deelnemen aan de avond, aan de heilige avondmaal. Merenungkan kebaikan Tuhan Yesus. En overdenken over de goedheid van de Heer Jezus. Gestorven aan het kruis. Atas setiap kesalahan dosa kita. Voor al onze zonden. Itu sudah digenapi oleh Tuhan En Yesus. dat is al waargemaakt door de Heer Jezus. Cuman yang belum selesai itu apa? Maar wat saudara? nog niet klaar is, wat is dat dan? Apa yang belum selesai? Wat is nog niet klaar? Hakikat dosa kita di sini. Onze Zondige eigen, natuur. onze zondige natuur. Ya, dosa apa De namanya, zonde yang ada di dalam kita. die in ons is, Ya, itu masih ada di sini. die zit nog in ons. Dan itu sulit, En dat is heel moeilijk, susah untuk dirubah. om daarin te kunnen veranderen. Karena kita ini sudah menyatu dalam hidup kita, saudara. Want het zit al in onze leven. Het is Amen. al geklemd in onze Saudara, leven. kata saya maksudnya Of vast ini in penting onze untuk leven. dimengertikan, saudara. Begrijpt u het? Want het is heel belangrijk om te begrijpen. Ya, zondige natuur, Onze jadi, zondige natuur, ya, dosa yang ada, masih ada di dalam kita. de zondige natuur die nog in ons Itu is, yang dinamakan daging. dat heet dus het vlees. Manusia lama kita, Onze saudara. oude mens, het oude persoon, Ya, itu masih ada di dalam diri kita. die is nog in onze leven. Ya, kita ini sudah menyatu. Udah bersatu dengan manusia lama kita. Wij zijn al één met onze oude mens. Ya, makanya saudara, Bapak Ibu, Broeders en zusters, kita harus terobsesi. wij moeten die obsessie hebben. Terobsesi bukan untuk hidup wajar seperti manusia pada umumnya, Niet, obsessie betekent niet Ja. normaal te zijn zoals de algemene mensen. tapi kita harus punya obsesi Maar we moeten een obsessie hebben untuk menghidupi kehidupan om het Yesus leven van de Heer Jezus di dalam diri kita. te laten leven in ons
ons leven. Amin Bapak Ibu. Amen, broeders en zusters. Makanya di ayat ini dikatakan ya En kan, daarom in het hoofdstuk, het vers dat we net hadden gelezen, ayat dari ayatnya yang ke-6, walaupun dalam rupa Allah dia tidak menganggap kesetaraan dengan Allah yang harus dipertahankan. Ayat 7, melainkan dia mengosongkan dirinya, mengambil rupa seorang hamba. ja, vers 6 en 7, die terwijl hij in de gestalte van God was, het niet als roof beschouwd heeft aan God gelijk te zijn, maar zichzelf ontledigd heeft door de gestalte van een slaaf aan te nemen en aan de mensen gelijk te worden. Dan dalam keadaan sebagai manusia merendahkan diri dan taat sampai mati. Ja, en in vers 8, en in gedaante als een mens bevonden, heeft hij zichzelf vernederd en in gehoorzaam geworden tot de dood, ja, tot de kruis. Jadi kita mesti kayak Tuhan Yesus, ya nggak letter-let Bapak Ibu. Dus we moeten niet letterlijk als de Heer Jezus zijn. Ya, letter-let Letterlijk artinya saudara betekent seperti Yesus dipaku, disalib gitu, saudara. niet letterlijk, wat hier bedoeld is dat wij niet gekruisigd worden, gespijkerd worden, zoals de Heer Jezus. Saya rasa, penderitaan Tuhan Yesus itu En ik geloof dat het tidak ada lijden, orang yang bisa menyamakannya, saudara, nggak bisa, saudara. Saya rasa, ik denk dat het lijden van de Heer Jezus, dat hij moest ervaren, dat niemand dat in staat is om dat ook te doen. makanya kita harus mengucap syukur. En daarom moeten wij daarom Terima ook kasih Bapak. de Heer danken. Ya, terima kasih banget kepada Tuhan Yesus. De Heer Jezus ook daarvoor danken. Ya, yang dimana semalam sebelum dia mau dibunuh, ya. Waarin hij, de Heer Jezus, voordat hij dus gekruisigd werd, Malamnya di Taman Getsemani, masih ingat saudara? avond dat hij in Getsemani Dia was, berdoa semalaman ya kan? bad hij die hele avond, Dan dia ngarepin murid-muridnya, ayo jangan ketiduran, doa hoopte, sama-sama saya, ya kan? hoopte dat zijn discipelen ook met hem mee ging bidden die avond. Ya kan? Dan dia berdoa semalaman Hij bad, de Heer Jezus bad de hele avond, sampai dia, Alkitab mengatakan, totdat zelfs de Bijbel zegt keringatnya keluar seperti kayak ada darah gitu. dat het zweet van hem als bloed, als een druppel bloed. Itu yang menandakan bahwa dia benar-benar takut sekali. En dat geeft een teken als van dat hij zo angstig was. Iya dong saudara. Sebagai manusia kan dia Als juga mens ada perasaan juga tuh. heeft hij ook zelf gevoelens. Gentar, takut. Beeft, angstig. Iya kan Bapak Ibu, amin saudara. Broeders en zusters, amen. Tetapi dia tetap Maar hij bleef. mengatakan bahwa Hij zei ook. bukan kehendakku tapi kehendak Kau yang terjadi. En Jezus zei ook, niet mijn wil, maar uw wil zal gedaan worden. Jadi saudara, kalau andai kata Yesus pada waktu malam itu dia bilang, Dus stel sorry, orang lain aja, udah. dat de Heer Jezus die avond zei van, nou, mijn excuses, iemand anders Dia maar. katakan kepada Bapa di surga, udah bukan jangan saya deh. Dat hij dan tegen zijn Ya, dia lain aja deh, Pak. zegt van, nou vader, sorry, laat een ander het maar gaan doen. Udah buyar kita semua saudara. Ja, daar zijn we allemaal, loopt het allemaal mis met ons. Semua kita masuk ke neraka. En ieder van ons zal dan onze plaats in de hel zijn. Ya. Jadi buat Tuhan Yesus Dus itu voor de Heer Jezus zelf dia benar-benar melakukannya deed hij apa yang Bapa kehendaki. wat zijn vader van hem wil of verlangt. Dan kita harus juga Bapak Ibu En wij, di tahun broeders en zusters, 2025 ini in het jaar 2025, sebagai orang Kristen, sebagai gereja, als kerk, als gemeente, tujuan hidup kita juga kita harus memiliki obsesi. moeten wij als kerk moeten we ook een obsessie hebben. Een obsessie Untuk menghidupi kehidupan om Yesus het leven van de Heer Jezus dalam hidup kita. te doen leven in ons eigen leven. Ya. Bukan kita konyol seperti dilakukan Tuhan Yesus di salib, ya kan? Nggak sampai di situ saudara. Dan we hebben het niet over dat totdat we net als de Heer Jezus tot aan het kruis. Tapi kita saudara, ya, obsesi dalam arti kata De obsessie, het woord obsessie met kehidupan andere Yesus woorden, yang penuh dengan penderitaan,
het leven van de Heer Jezus vol is met lijden, yang dia taat, setia sampai mati, gehoorzaam is en trouw is tot aan dia zijn dood hidup dalam dunia ini, en leefde hier op aarde, yang dimana dia mengatakan en waar hij zei bahwa makananku adalah melakukan kehendak Bapa dan menyelesaikannya. en dat mijn voedsel is de wil van de Vader te doen en ook te volbrengen. Ya, yang itu yang harus kita contohin, saudara. En dat is wat wij daarin een voorbeeld moeten geven. Memang pada umumnya kita wajar hidup. Ja, het is dat wij in het algemeen leven wij normaal. Pada umumnya Algemeen. Orang hidup dalam kewajaran. Dat de mens in het normaal leeft. Ya, saudara, kita dari kecil sekolah. Van kleins af aan gaan we naar Kita school. kuliah, bekerja. Studeren en bewerken. Kita punya pekerjaan, bisnis. Voorzien van werk, van een bedrijf. Kalau kita punya anak-anak, kita membesarkan anak-anak. Als wij kinderen hebben, gaan we kinderen grootbrengen. Ya, saudara, dan seterusnya, Enzovoort, enzovoort. Itu yang dilakukan pada umumnya semua manusia. Dat is wat wij in het algemeen de mens doen. Ya. Tetapi saudara, bukan Maar hanya sampai di situ saja. het Saudara. blijft niet alleen daar. Ya. Jangan kita hanya berfokus Laten we niet alleen ons focussen of richten untuk menjalani, menikmati kehidupan dunia. om te genieten en te bewandelen het leven van de wereld. Seindah-indahnya. Hoe mooi de wereld ook is. Seperti kalau dalam pelajaran filsafat manusia kan. Want als wij dus Filosofi manusia mengajarkan. Filosofie van de mens leren. Dan juga agama-agama pun juga. Maar ook andere religieën. Ya, melegitimasikan cara hidup seperti begini, saudara. Het leven zoals men zo bewandelt. Ya. Dan ada lagi ajaran-ajaran. En er zijn ook andere leer. Kalau kita taat, kita tekun, Als wij trouw zijn, gehoorzaam zijn, Tuhan akan memberikan janji-janji berkat-berkatnya. dan zal de Heer de beloftes en zegeningen geven. Ya, kita akan dilindungi. Wij zullen ontfermd worden. Ya, kita akan diberkati. We worden gezegend. Ya, itu memang nggak salah, saudara. Dat is niet verkeerd. Ya, hal ini memang patut juga kita harus jalankan. Kita percaya dan kita juga jalankan. Ya, Dit kan? is een pad die wij ook moeten gaan bewandelen. Amin, Bapak Ibu. Amen, broers en zusters. Ya, jadi nggak hanya berat sebelah. Dus het is niet dat het aan de ene kant heel zwaar weegt. Ya, saudara. Ini saya bukan memberi kritik kepada teologi. Ja, ik wil geen kritiek geven aan de theologie. Teologi yang mengajarkan, Dat leert ya, yang mengajarkan welvaart, de welvaart. ya, yang hanya mengajarkan kemakmuran, saudara. Ja, dat leert over de welvaart. Ya, akan banyak, saudara. Er zijn heel veel Pelajaran-pelajaran leer. bahwa nanti Tuhan akan menjaga, melindungi, Dat, memberkati. ja, de leer waarin men zegt van straks zal de Heer over je ontfermen, zegenen. Nggak hanya di situ aja, En dat saudara. blijft niet alleen daar. Ya. Tapi juga jangan kita terlalu teologi yang penderitaan, saudara. Ja, maar we moeten ook niet de richting theorie van het lijden gaan. Ya. Seakan-akan kita Dat is menjadi zelfs. orang Kristen harus menderita aja. Dat wij als christenen alleen maar moeten gaan lijden. Ya. Nggak benar juga kan? Amin, Bapak Ibu. Dat is ook niet, dat is ook niet, Jadi dat harus is ada ook niet apa? waar. Ada Wat moet er seimbangnya. zijn? Er moet een evenwicht zijn, Amin. een balans zijn. Ada keseimbangannya. Ja, er moet een balans zijn. Kita anak-anak Tuhan Wij kinderen van God juga harus menikmati moeten ook genieten berkat-berkat yang Tuhan sudah sediakan. van de zegeningen die de Heer ook heeft gegeven. Jadi selama kita di dunia juga Dus zolang wij hier op Tuhan aarde sudah leven, menyediakan berkat bagi heeft kita. God ook zegeningen aan ons gegeven. Ada Klaar. juga ajaran yang mengatakan, oh nanti kita di surga baru En er is ook een leer menikmati berkat-berkat. dat zegt ook van dat straks in de hemel dan zullen we genieten van al die Amen, Bapak Ibu. zegeningen. Maar ook hier kunnen wij van genieten. Kenyataannya kita punya keluarga baik, Ya, kita punya baik. anak-anak.
Wij zijn voorzien van een gelukkig gezin, we hebben kinderen. Itu berkat, saudara. Dat is een zegen Yang harus kita nikmati juga. waarvan wij ook daarvan moeten Amen. genieten. Kita Amen. punya kerja, Wij zijn voorzien van werk, ya kita sehat. we zijn gezond. Yang penting sehat. Wat belangrijk is dat wij gezond zijn. Pagi bangun tidur masih 's bisa Morgens worden we wakker, we bernafas, kunnen de adem halen, ya, bisa menggerakkan tangan. we kunnen onze handen gaan bewegen. Jadi tangan saya sempat sakit, saudara. Mijn pols, een tijdje geleden dat ik last daarvan had. Sedang dirawat juga sama Dus fisio. ik ben ook, loop ook bij de fysio. Rupanya ini banyak juga gunanya, saudara. Het blijkt dus dat zo'n pols wel heel veel functies heeft. Saya baru sadar Ik ben pas bewust van waktu geworden kapan gosok gigi itu susah banget, toen saudara. ik had last van mijn pols. En ik had last, als ik ging tanden poetsen, had ik daar last van. Wah, susah banget. Kelihatannya simpel ya, saudara ya. Ja, dus moeilijk om tanden poetsen. Het lijkt allemaal heel makkelijk en simpel. Itu bikin sambal cobek itu. Ja, dus door die Waduh, pols, susah banget, last saudara. van mijn pols, ook om de vijzel daarin te gebruiken, Tapi was puji voor mij Tuhan, ook de beweging moeilijk. puji Tuhan dari mana bisa bikin sambal pete, Ik saudara. kon Bisa dus mulai. ik sambal paté maken met de vijzel. Iya, saudara. Jadi, waduh, luar biasa sekali, saudara. Dus buitengewoon. Berkat-berkat jasmani, rohani yang Tuhan berikan, Geestelijk dat God aan ons geeft. ya, kesehatan, Gezondheid. sukacita, damai Blijdschap. sejahtera. Itu berkat-berkat Dat zijn zegeningen yang kita harus die wij moeten nikmatin. van genieten. Daar moeten we van genieten. Ya. Tetapi kalau sumber kebahagiaan kita, Maar als de bron van onze geluk ukuran dari kebahagiaan kita, en die meting van onze kebahagiaan kita van ini onze geluk sama seperti kewajaran dunia, saudara. hetzelfde is als het normale van de wereld. Ya, saudara. Nah, ini yang menjadi masalah. Dit zorgt dus voor problemen. Ya. Kesalahan di dalam kekristenan, Het probleem in het christen zijn. ya. Bahwa kesalahannya itu En de adalah fout di is mana kita mau hidup, waarin wij willen leven, ya, wajar seperti normaal zijn. anak-anak dunia, saudara. Ja, Orang-orang dunia. leven en normaal leven zoals de mensen in de wereld. Ya, itu yang Wereldse harus mensen. kita bedakan. Dat is waarin wij het verschil van moeten maken. Amin, Bapak Ibu. Amen. Saudara, ngerti saya maksud? Begrijp je wat ik bedoel? Ya. Makanya kalau gereja yang masih ambisi punya gereja gede, En daarom als een kerk die verlangen heeft om een hele grote kerk te hebben, ya saudara, punya apa namanya, pokoknya bagus semuanya, ya. dat alles heel mooi is. Ya. Saudara, gereja-gereja seperti begitu, En saudara, deze kerken, ya, itu mereka mengangkat, ya, kehidupan, die zien dus het leven. banyak mengambil contoh-contoh dari bagaimana di dalam bangsa Israel. Zien dus zoals het volk Israël. Jadi kita harus disamakan dengan standarnya orang-orang Israel. Dus wij moeten die standaard hebben als de volk van Israël. Ya, bagaimana Tuhan Hoe God memelihara bangsa Israel het volk Israël helpt secara jasmani, zowel fysiek, ya, bagaimana Tuhan melindungi, hoe God over hen ontfermde bagaimana Tuhan berperang bagi en voor mereka, hen strijden. ya, bagaimana Allah, ya, En hoe God di dalam pemeliharaan in het bangsa zorgen Israel terhadap musuh-musuhnya. en het zorgen van het waken van deze volk wat betreft de vijanden. Nah, kita nggak bisa, ya saudara, Wij kunnen niet, broeders en zusters, kita tidak bisa menyamakan pola pemeliharaan orang-orang Israel sama seperti orang Kristen. ja, wij kunnen niet ons gaan vergelijken met het volk van Israël. Nggak bisa, saudara. Dat kan niet. Ya, beda. Dat is een groot Bangsa verschil. Israel dengan gereja Tuhan, orang-orang Kristen. Het volk Israël en het volk Saudara, Christen. ngerti saya maksud? Begrijpt u wat ik bedoel? Ya,
Gak bisa Je disamakan kan het niet gaan samen vergelijken antara orang Kristen, gereja Kristen, Met- orang Kristen met de christenen sama bangsa Israel. en het volk Israël. Pada waktu Toen, Tuhan dalam pemeliharaan mereka. ja, dus niet, je kan het gaan vergelijken met toen God het volk Israël ging waken, ontfermen. Sewaktu Tuhan, ya, sewaktu Elohim Yahweh Allah, Toen Elohim Yahweh dalam perjanjian God lama, in het Oude Testament, ya Allah apa namanya membelah laut Teberau. Ya. God had dus de Rode Zee hoe zeg je dat? De Rode Zee, Ja, ya in- Tuhan gedeeld. meruntuhkan tembok Jericho. En dat God dus de muur Jericho liet vallen, Ya, saudara, itu nggak bisa die disamakan kan je niet gaan vergelijken dengan mujizat-mujizat met de yang wonderen Tuhan Yesus lakukan. die de Heer Jezus had gedaan, verricht. Ya, terus kita bawa ke tahun 2025 En saat die ini, wonderen saudara. brengen wij dus in dit jaar van 2025. Ya, berkat atau mujizat yang Tuhan lakukan, De zegeningen en de wonderen die de Heer Jezus deed ya, untuk orang-orang Kristen, voor de untuk gereja christenen, Tuhan, voor de kerk van God, ya, bukan yang dimaksudkan is niet yang bedoeld, Tuhan lakukan juga kepada bangsa Israel. is niet bedoeld dat ook toen God ook voor het volk Israël deed. Saudara, saya maksud Begrijpt u wat ik bedoel? Ya. Oh, kalau gitu, Pak Ivan nggak percaya mujizat. Nou, dat betekent Pak Ivan dat u niet gelooft in wonderen. Jawel, ik geloof in pasti. wonderen. Ya, saudara, kita orang Kristen, Wij christenen, ya, kita pengikut Tuhan Yesus, volgelingen van de Heer Jezus, harus 100% moeten 100% percaya apa geloven yang Tuhan Yesus pernah lakukan. wat de Heer Jezus, 100% geloven wat de Amen. Heer Jezus had gedaan. Bahkan Tuhan Yesus juga menyuruh kita En dat zelfs de Heer Jezus ook daarin ons untuk melakukan te vragen wil dat wij het gaan doen. pekerjaan-pekerjaan yang Tuhan Yesus lakukan. Amin. Het werk dat de Heer Jezus toen ook had verricht. Ya, apa yang Tuhan Yesus lakukan? Wat deed de Heer Jezus? Yang buta lihat, Blinden konden zien, yang lumpuh bisa berjalan, die verlamd waren, die konden lopen. dia meredahkan angin ribut, De storm liet hij dus verwijderen. dan kita diberikan juga kuasa, Bapak En Ibu. wij hebben ook die kracht ontvangen. Ja. Ya, kita harus juga berdoa untuk orang yang sakit. Ook wij moeten bidden Amen. voor de zieken. Kita berdoa juga untuk Wij moeten ook bidden mujizat voor di wonderen. mana Tuhan memberikan roh pertobatan untuk Belanda. Waar God Amen. ook bekering zal geven aan Nederland. Amin, Bapak Ibu. Amen, broeders en zusters. Jangan sampai dari Tuhan Yesus datang, En het moet niet zo zijn dat als de Heer Jezus banyak komt orang yang gak selamat. en dat er vele mensen niet tot bekering zijn Tugas gekomen. kita Het is onze taak mendoakan om te bidden Tuhan berikan roh pertobatan bagi bangsa dat ini. God geest van bekering zal geven. Ya. Sebenarnya Tuhan Yesus memberikan mujizat, dia Eigenlijk, melakukan pekerjaan-pekerjaan mujizat, saudara. Jezus verricht dus wonderen. Itu bukan tujuannya, saudara. Dat is niet zijn doel, dat was niet Bukan zijn doel. tujuan Tuhan Yesus Niet het doel van de Heer Jezus untuk orang-orang yang berbondong-bondong datang om de kepada Tuhan Yesus. menigte die de Heer Jezus tot de Heer Jezus kwam. Ya kan? Kalau saudara perhatikan benar-benar ya, Als u baca ya. goed leest, Yesus itu setelah dia melakukan mujizat, setelah dia menyembuhkan orang, dia membebaskan orang, nadat de Heer Jezus zijn werk had verricht, mensen die wonderen verricht, verrichten, ya, dia langsung kabur, saudara. dan ging hij meteen weg nadat hij het had gedaan, mensen genezen. Terus kadang-kadang dia bilang ke murid-murid, "Shh, jangan bilang siapa-siapa." En nadat hij dus die wonderen had verricht, zei hij dus tegen diegene van stil en vertel het niet door. Jangan cerita-ceritakan. Ga niet doorvertellen. Sebenarnya bukan tujuan Tuhan Yesus Is het niet het doel van de Heer Jezus om wonderen te verrichten, untuk gimana orang-orang itu waarin de mensen datang komen mencari dia. en Bukan, om saudara. hem daarin te zoeken? Nee, dat niet. Dat is niet zijn doel. Mujizat yang dilakukan oleh Tuhan Yesus De wonderen die de Heer Jezus deed, itu cuma tanda saja, dat zijn saudara. alleen Tanda. maar tekenen
Ya, tanda tekenen yang menunjukkan arah, dat laat zien de richting, ya, petunjuk laat zien kemana Tuhan waarin God, mau membawa kita. waarin Hij wil dat ons te brengen. Nah, Tuhan mau membawa kita kemana, Bapak Ibu? Waar wil God ons brengen? Kepada kehidupan Naar het leven Tuhan Yesus sendiri. van de Heer Jezus zelf. Amin, Bapak Ibu. Amen, broeders en zusters. Saya doakan saudara juga bisa En mengerti ik bid dat ook u firman Tuhan. het woord van God van vandaag kan volgen. Saya berdoa tadi malam, Ik saudara, bad gisteravond, ya, supaya juga kita mengerti apa sih omdat wij kunnen tujuan hidup begrijpen, kita, saudara. wat is onze doel van het leven. Ya. Bukan berarti kita nggak usah cari wonderen, mujizat, saudara. Dit betekent niet dat wij naar wonderen moeten gaan Kita zoeken. tetap mencari wonderen, amin. Wij blijven wonderen zoeken, naar Kita wonderen tetap zoeken. mencari mujizat. Wij blijven naar wonderen zoeken, Tapi mujizat itu bukan tujuan kita. maar het behoort niet tot onze doel. Ya, ya. Mujizat itu cuma tanda. Wonderen is alleen maar dat zijn de tekenen. Tanda Tekenen di mana Tuhan ingin membawa kita, waarin God ons wil brengen, membawa saudara dan saya brengen u en ik kepada kehidupan naar het leven Tuhan Yesus van de sendiri. Heer Jezus zelf. Amin, Bapak Ibu. Amen, broeders en zusters. Tanda, Tekenen. ya. Jadi kalau kita melihat tanda-tanda, Dus als wij tekenen zien, ya, saudara melihat u ziet mujizat-mujizat, wonderen, ya, saudara bersuka cita sama Tuhan, dan berterima bent u kasih. verblijd, Oh ya, Heer, en dankt u Hem. Tuhan mau membawa saya kepada Tuhan Yesus. Oh, de Heer, God wil mij brengen naar de Heer Jezus. Jangan nanti kalau saudara udah punya karunia bisa bahasa roh, bisa En bernubuat, het moet niet zo zijn dat als u al die gaven hebt, dat u tongentaal kan spreken. saudara bisa melihat malaikat, En u ziet engelen. ya. Saudara bangga, senang, En u bent trots en u bent blij. ya. Padahal itu cuma tanda Terwijl dat eigenlijk tekenen di zijn. mana Tuhan Yesus ingin membawa kita kepada kehidupannya Tuhan Yesus. Waarin God wil dat wij naar de weg van de Heer Jezus wil gaan. Ya, jadi jangan samakan gereja dengan bangsa Israel, saudara. Nogmaals, ga het niet vergelijken met de kerk en het leven van het volk Di Israël. mana Tuhan membebaskan bangsa Israel masuk ke tanah Kanaan. Waarin God het volk Israël had bevrijd om zo naar Canaan te gaan. Bangsa Israel diajarkan doa Yabes. En het volk Israël heeft geleerd om het gebed van Jabes te leren. Ya, padahal Tuhan Yesus mengajarkan kita doa Terwijl de Heer Jezus ons leert wat gebed betreft, doa Bapa kami. het Onze Vader gebed. Amin, Bapak Ibu. Amen, broers en zusters. Ya, jadi kita kembali kepada apa yang Tuhan Yesus ajarkan. Dus we gaan weer terug in dat wat de Heer Jezus ons heeft geleerd. Kita menghidupi kehidupannya Tuhan Yesus. En dat wij doen het leven van de Heer Jezus. Dan ini yang harus menjadi tujuan hidup kita, En Bapak dit Ibu. behoort tot het doel van onze leven. Kalau ekstrimnya tadi saya katakan, En als het gaat om extreem, wat ik net al zei, ya, yang saya katakan wat obsesi ik net itu. zei, dat het woord obsessie. Ya. Orang bisa obsesi, Men kan een obsessie hebben ya kan, dalam hidupnya in het leven, bekerja keras, hard werken, cari uang, geld zoeken, ya. Atau kalau orang yang nggak punya pasangan, of als obsesinya cari jodoh. als iemand nog niet voorzien is van een partner, dan is die obsessie van die persoon Ja. zoeken naar een partner. Ada orang yang obsesinya Er mau zijn mensen hidup sehat, olahraganya dari pagi sampai malam. Ja, er zijn ook mensen die een obsessie hebben om gezond te leven, dus gaan ze ook extreem naartoe leven om te sporten. Kita sebagai anak-anak, Wij als obsesi kinderen kita apa, van saudara? God, wat is onze obsessie? Ya, yaitu En dat is menghidupi kehidupannya Yesus. te laten leven het leven van de Heer Jezus in ons eigen leven. Amin, Bapak. Amen, broeders en zusters. Sehingga Dat zelfs tujuan hidup kita het leven, het doel van ons, yang Tuhan Yesus telah berikan bagi kita, is dat wat de Heer Jezus zijn leven aan ons heeft gegeven. tubuh dan darahnya, Zijn lichaam en zijn bloed. demi keselamatan Enkel alleen saudara dan saya. voor onze behoudenis. Amin. Amin. Haleluya. Saya minta Mas Andreas dan Melissa ke depan. Ya, kita akan siapkan hati Bapak Ibu Wij maken onze hart klaar, untuk broeders en zusters, menerima
perjamuan kudus om te pagi hari ontvangen ini. het heilige avondmaal. Dan saudara nanti akan diberikan roti dan anggur. En u zal straks het brood en de wijn Sesudah itu ontvangen. saudara boleh bangkit berdiri. En dan daarna, als u het heeft ontvangen, mag u Mari opstaan. kita berdoa. Bapa, kami mengucap syukur, terima kasih Vader, wij danken u untuk firman yang sudah kami voor dengar het pagi hari woord ini. dat wij vandaag mogen horen. Terima kasih Bapak atas setiap kebaikan kemurahan-Mu dalam hidup kami. Dank u wel, Vader, voor uw goedheid, uw barmhartigheid. En Terima uw kasih Roh Kudus yang pagi hari ini telah menyingkapkan rahasia surgawi Dank u wel, Heilige Geest, dat u hier de geheimen van de hemel hier heeft untuk geopenbaard. di mana kami sebagai anak-anak-Mu, sebagai orang Kristen wajib untuk hidup, Dat wij als christenen hier normaal mogen leven. yaitu untuk menghidupi kehidupan dari Tuhan En Yesus. dat is het leven van de Heer Dan ini Jezus. adalah kehendak Engkau ya. En dat is de wil van u. Dan jadikanlah sebagian kebenaran firman dalam kehidupan kami ini En ya Heer, Pak, dat het woord van u, Heer, in onze leven menyatu di dalam jiwa dan roh kami, te mogen zijn in ons lichaam, in onze ziel. sehingga kami memiliki satu tujuan hidup, Dat wij één doel hebben in onze leven. yaitu kehidupan Tuhan Yesus. En dat is het leven van de Heer Jezus. Kami mengucap syukur terima En kasih wij danken u daarvoor. atas peringatan-Mu akan setiap dari kami. Dat u ons daarin aan herinnert. Dan hamba percaya Tuhan, En uw dienstknecht geloven ini yang sudah ditabur dat elke zaak is boleh jatuh di dalam setiap hati te kami. mogen vallen in ieders harten. Dan hamba menghatik setiap oknum-oknum, setiap roh kuasa jahat yang ingin mencuri kebenaran firman. Heer, bij elke boze machten die het woord van u, waarheid van het woord van u wegneemt. Dalam nama In Tuhan de naam Yesus, van de Heer Jezus kami tolak, kami hancurkan. verbreken wij. Dan biar setiap benih yang sudah ditabur, En dat elke zaad dat is gevinkt, kami boleh tumbuh bahkan berbuah Tuhan. mogen hier groeien, Heer. Dan kami untuk hidup lebih terobsesi lagi kepada Tuhan En Yesus. de vruchten mogen dragen en dat we meer de obsessie hebben, Heer, van u. Terima kasih Bapak. Dank u wel, Vader. Dan kami pagi hari ini untuk juga menyiapkan hati kami untuk mengambil dalam perjamuan kudus. En Heer, dat wij straks hier bij ons klaarmaken, gereed maken voor de heilige avondmaal. Kau telah suci kuduskan kami melalui firman-Mu. Heer, dat u ons geheiligd en gereinigd via uw woord. Dan biarlah melalui perjamuan kudus ini Tuhan, En dat door, Heer, het heilige avondmaal. kami boleh lebih lagi diteguhkan Dat wij meer, Heer, daarin gesproken wordt, Heer, di dalam setiap segi hidup kami. in onze leven. Kami dikasihkan kepada Engkau ya Tuhan. Dat wij het hier aan u geven, Vader. Kami percaya melalui perjamuan kudus ini, En wij geloven, Heer, via het heilige kami avondmaal. tidak hanya merenungkan Gaan we niet alleen overdenken akan kebaikan kemurahan de Yesus yang goedheid, besar Tuhan. Heer, van u aan het kruis. Kami juga menjadikan perjamuan kudus pagi hari ini. Maar dat wij, Heer, de heilige avondmaal zien, Heer. Dan biar semua kehendak Kau yang terjadi Tuhan. En dat alles mag gaan zoals alleen u wil. Yang sakit Kau sembuhkan, Zij die ziek zijn, dat u hen genezen. terikat, Zij die gewonden Bapa Kau zijn, akan lepaskan. dat u hen doet bevrijden. Kami yang masih di dalam keraguan iman kami, En wij die nog twijfelen in ons geloof, mari Kau teguhkan ya Tuhan. dat u ons daarin, Heer, daar zal zekerheid zal geven. Kami yang masih belum bisa melupakan akan kesalahan orang atau tidak dapat mengampuni orang juga, mari saat ini biarlah roh pengampunan turun. En Heer, wij, Heer, die nog niet van andere fouten, Heer, kunnen vergeven, Heer. Dat de geest, Heer, van vergeving zal Tuhan doen. Yesus yang telah mengampuni dosa-dosa kami. Zoals de Heer Jezus onze zonde heeft weggehaald. Kami percaya ada juga mujizat di dalam perjamuan En kudus ini. wij geloven dat er wonderen zijn, Heer, tijdens het heilige avondmaal. Terima kasih Bapa. Dank u wel, Vader. Dan kami berdoa mengucap syukur En wij bidden, maar danken ook. hanya di dalam nama Enkel alleen Tuhan Yesus. in de naam van de Heer Jezus. Mari Bapak Ibu kita nyanyikan lagu sejauh. Sejauh
setiap dari kami untuk mengambil bagian di dalam perjamuan kudus. U maakt ons waardig, Heer, zodat wij deel kunnen nemen aan de heilige avondmaal. Oh, betapa besar kasih-Mu akan setiap dari kami, Hoe groot is uw liefde voor een ieder van ons, sehingga Kau merelakan anak tunggal-Mu, Tuhan Yesus, dat u uw enige geboren Zoon, de Heer Jezus, mati di atas kayu salib, gestorven aan het kruis, sehingga kami tidak binasa, dat wij niet ten onder gaan kami memiliki hidup yang kekal. en dat we een eeuwige leven mogen ontvangen. Dan tidak habis-habisnya kami ingin mengucap syukur Bapa En Heer, wij willen u daarvoor danken, atas trayek keselamatan yang Kau telah berikan bagi kami. voor de redding dat u aan ons hebt gegeven. Terima kasih Tuhan kami Yesus Kristus Dank u wel, de Heer Jezus. yang sebagai pelaksana dari keselamatan Heer, dat u, Heer, voor de redding, voor onze redding. demi nyawa kami. Enkel alleen voor ons lichaam, Heer. Dan hamba berdoa pagi hari ini Tuhan, En uw dienstknecht bidt, Heer, biarlah melalui setiap perjamuan kudus ini door de heilige avondmaal, Kau menyatakan kebesaran kebaikan-Mu dalam kehidupan kami. dat u, Heer, uw goedheid en uw grootheid, Heer, zal openbaren. Bukan hanya pada saat ini Niet Tuhan, alleen vandaag, tetapi dari dalam setiap kehidupan kami. maar ons gehele leven. Terima kasih Bapa. Dank u wel, Vader. Firman Tuhan mengatakan Bapak ini di dalam 1 Korintus pasal yang ke-11. Sebab apa yang telah kuteruskan kepadamu jemaat Rotterdam telah aku terima dari Tuhan, yaitu bahwa Tuhan Yesus pada malam waktu Ia diserahkan mengambil roti. Sesudah itu Ia mengucap syukur atasnya, memecah-mecahkan dan berkata, inilah tubuhku yang diserahkan bagi kamu. Perbuatlah ini menjadi peringatan akan aku. Want wat ik heb van de Heer ontvangen, gemeente Rotterdam, wat ik u ook heb overgeleverd, dat de Heer Jezus in die nacht, waarin Hij werd verraden, brood nam en dat nadat Hij gedankt had, brak Hij het en zei, eet dit is mijn lichaam, dat voor u gebroken wordt. Doe dat tot mijn gedachtenis. Mari Bapak Ibu kita angkat roti di tangan kanan kita. Laten we het brood nemen aan onze rechterhand. Kami mengucap syukur, terima kasih Bapak Wij danken u, Vader, atas setiap pengorbanan Tuhan Yesus di Golgota. offer van de Heer Jezus aan Golgotha. Tubuh yang telah diserahkan, Het lichaam dat is gegeven, yang telah dipecah-pecahkan roti ini sebagai lambang dari tubuh Tuhan het Yesus. brood dat gebroken is, dat symboliseert het lichaam van Dan Jezus. kami percaya jika kami memakan roti yang menjadi lambang dari tubuh Kristus, En wij geloven, wanneer wij het brood nemen, dat symboliseert het lichaam van Jezus, kami akan memperoleh kesembuhan ilahi. dan zullen wij het goddelijke genezing ontvangen. Kami akan dilepaskan dari segala kutuk, En verlost zijn van elke vloek. dan kami akan memperoleh hidup yang En kekal. een eeuwige leven mogen ontvangen. Dan inilah roti yang menjadi lambang dari tubuh Kristus. En dit is het brood dat symboliseert het lichaam van Jezus. Mari jemaat Tuhan, Laten wij gemeente van God kita makan di dalam het nama eten Yesus. in de naam van Jezus. Demikian juga dia mengambil cawan sesudah makan lalu berkata, cawan ini adalah perjanjian baru yang dimateriakan oleh darahku. Perbuatlah ini setiap kali kamu meminumnya menjadi peringatan akan aku. Evenzo nam hij ook de drinkbeker na het gebruiken van de maaltijd. En zei, deze drinkbeker is het Nieuwe Testament in mijn bloed. Doe dat zo dikwijls als je drinkt, tot mijn gedachtenis. Mari kita angkat anggur di tangan kanan kita Bapak. Laten we de wijn nemen aan onze rechterhand. Cawan anggur yang menjadi lambang dari darah Kristus Het beker met de wijn, dat symboliseert het bloed van yang dia Jezus. telah curahkan 2000 tahun yang lalu. Dat hij 2000 jaar geleden had gegeven. Kami mengucap syukur, terima kasih Bapak Saudara En wij danken u, Hemelse Vader, atas setiap pengorbanan dari Tuhan Yesus
di atas kayu salib. Van het offer van de Heer Jezus aan het kruis. Kami percaya jika kami meminum anggur yang menjadi lambang dari darah Kristus, En wij geloven dat wanneer wij het wijn nemen, dat symboliseert het bloed van Jezus. darah yang dikorbankan oleh Tuhan Het Yesus bloed dat is geofferd door de Heer Jezus. penuh dengan pengampunan. Vol is van vergeving. Darah perjanjian yang telah ditumpahkan oleh Tuhan Het Yesus belofte bloed dat door de Heer Jezus is gegeven. penuh kuasa kehidupan, Vol is van het macht van het leven. sehingga alam maut tidak dapat menguasai umat. Dat zelfs de dood niet kan heersen over uw volk. Dan inilah darah Tuhan Yesus yang telah ditumpahkan. En dit is het bloed van de Heer Jezus dat is Mari gegeven. Bapak Ibu kita minum anggur ini. Laten wij het drinken Dan iman di dalam met nama geloof Yesus. in de naam van de Heer Jezus. Mari kita mengucap syukur terima kasih. Laten wij de Heer danken. Mari kita nyanyikan setiap lagu, setiap pujian penyembahan. Laten we een lied zingen tot God. Mari kita mengucap syukur dalam roh dan kebenaran. Laten wij danken in geest en waarheid. Kasih Bapa Surgawi atas kemuliaan-Mu ya Tuhan. Glory bagi-Mu, glory haleluya. Haleluya. Terima kasih ya haleluya. Glory bagi-Mu ya Tuhan. Kami mengucap syukur terima kasih. Tiada Allah yang seperti Engkau ya Bapa. Elohim Yahweh, kami tinggikan, kami agungkan nama-Mu. Glory haleluya, haleluya. Biar roh saudara saat ini Dat de geest dedikasikan kepada Tuhan. tot God zal geven. Dan biarlah saat ini Roh Kudus bekerja Dat dalam de setiap Heilige kehidupan. Geest zal werken in onze leven. Bapak kau melihat di atas tata surga-Mu ya Tuhan. En Vader, u ziet aan uw troon Melihat setiap hati-hati yang telah terbuka. elke hart dat opent. Dan kami mengangkat tangan, setiap tangan kami ke atas Tuhan. Wij richten onze handen naar boven Untuk memuliakan dan membesarkan om Engkau. u te verheerlijken en weer groot te Dan maken. ajar setiap dari En kami de leren ieder van ons untuk tetap mengasihi, om standvastig te menghormati liefde Engkau sepatutnya. en Heer ook uw geheel Heer te eren. Seperti Tuhan Yesus telah lakukan. Zoals de Heer Jezus ook deed. Di mana komitmen kepada Bapa. Waarin Hij gehoorzaam geeft aan u. Oh, haleluya, haleluya. Ku hanya ingin mengasihi. Mari Bapak Ibu kita nyanyi. Haleluya, haleluya. Ayo kita nyanyikan. Haleluya. Glory, haleluya. Mari kita nyanyikan lagu ini sebagai doa kita Bapak Ibu. Laten we het lied gaan zingen als ons gebed. Dengan segenap hati
Tiap puji-pujian penyembahan kami, al onze lofprijs en aanbidding. firman yang sudah kami dengar ya Ook Tuhan. het woord dat wij hebben mogen Dan horen. kami serahkan sekali lagi kehidupan kami di dalam tangan-Mu. En nogmaals leggen wij onze leven in uw Di handen. hari-hari minggu-minggu yang akan datang, Voor de dagen en de weken die komen zullen. kiranya Engkau tetap menyertai memberkati umat-Mu ya Dat u Heer bewaken, ontfermen over uw volk. Pagari kami senantiasa oleh kasih karunia En anugerah Heer, omringt ons Heer voortdurend met uw liefde en uw genade. dalam setiap pekerjaan pelayanan kami, In onze werk, in onze bediening, dalam rumah tangga, in onze gezin sekolah, en de opleidingen die we volgen. apapun yang kami In lakukan. alles wat wij doen. Tutup bungkus kami dengan kuasa darah Tuhan Yesus. En dek ons Heer met de macht van het bloed van de Heer Jezus. Jauhkan kami dari setiap mara bahaya. Ons verder houden van alle gevaren. Kami mendedikasikan komitmen hidup kami di dalam tangan-Mu Tuhan. En in uw handen, Heer, leggen wij onze Dan commitment. juga sebentar fellowship kami, mari Engkau memberkati kami ya Tuhan. En ook straks, wanneer wij samen zijn, Heer, dat u ons daarin zal zegenen. Kalau siang sore hari kami masih melayani-Mu, En als we straks, Heer, in de middag, Heer, als wij u nog gaan dienen, kiranya urapan Roh Kudus turun bagi kami. dat de salving van de Heilige Geest zal neerdalen. Terima kasih Bapak Surgawi. Dank u wel, Hemelse Vader. Dan saat ini jemaat yang dikasih Tuhan, En de geliefde gemeente van God. saudara boleh mengangkat tangan U mag uw handen opheffen untuk menerima berkat dari Bapa di om surga. te ontvangen de zegen van de Hemelse Dan Vader. pulanglah dengan damai En sejahtera. ga heen met vrede, Kasih karunia dari Tuhan Yesus. liefde en genade van de Heer Dan Jezus. persekutuan bersama-sama dengan Roh Maar ook de Kudus gemeenschap met de Heilige Geest. boleh menyertai saudara. Dat over ieder van ons zal ontvangen. Melalui tempat ini Vanuit deze plaats sampai selama-lamanya. tot in Di eeuwigheid. dalam nama Tuhan In de Yesus. naam van de Heer Mari Jezus. Bapak Ibu kita katakan sama-sama. Laten we allen samen